Þetta var baráttu leikur mikill, nýtnin hjá ykkur kannski ekki alveg upp á marga fyrstna. Vona bara klikkur á öllum yfirbónum en svo bara, bara vörnin og baráttan bara alveg á tíu, þannig að það skilaði sér. Þú áttir frábæra innkomið þannig í fjórða leikhluta, bara hörku barátta og frábæri vörninni. Þetta var orðið mjög spennandi þannig í lokin. Já, ég veit ekki það, það var mjög skemmtur í leikur sko, mjög spennandi endan. Tæknivillan hana í lokin, bekkurinn stökk upp. Já, þetta, við heldum bara að það var búið, við vorum bara sánar á unni þetta, en svo gila var þetta ekki unni. Sikíla gerir þetta ennþá meira spennandi með að setja vítið 50-50, það ekki að hátt stiga skora, en þið gengu frá þessi framlengingu. Já, bara vörnin og barðin eins og sagði hann, þetta var bara að gera. Hvað er það svona sem þið þurfið að kíkja á heldur eftir þennan leik? Sko, bara fyrst og fremst leiðópin, þetta, veist, það var ekkert þóni, við erum bara að vanda okkur, þú veist, bara, veist, við erum að skapa okkur geggjum færum, bara að setja þóni. Það bara já, og bara halda áfram með þessa barátta vörnina. Engin spurning, takk fyrir þetta Elsa og gangi ykkur vel. Takk svo mikið.